Фӕсивӕдон фестиваль Амыраны рухс йӕ тынтӕ радон хатт айтыгъта Рахизфарсы районыл. Диссаг уӕм ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ сырдтӕ ногӕй иронау сдзырдтой, аргъауы хъайтартӕ та чингуытӕй сценӕмӕ рахызтысты. Фӕлӕу, тӕппуд, ӕз дын де хсардзинад раргом кӕндзынӕн, фӕлӕу. Хин цӕстытӕ дӕ размӕ куы фӕуой, уӕд сӕ дард лидз. Ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдис брутаг тӕрхъус. Хуымӕтӕджы тӕрхъус нӕу. Ноджы ма йыл иу хъуыддаг ӕрцыди. Кӕд ма фӕрӕвдыстам ацы бирӕгъы фыдмитӕ, тагъд нӕ мыггаг бынтондӕр куы скӕндзӕн. Ныр ын цы рхъуыды кӕнӕм, хъаруйӕ йыл нӕ фӕтых уыдзынӕн. Йӕ сыхаг рувасы уынаффӕмӕ байхъуыста ӕмӕ йыл бӕллӕх ӕрцыд. Дыууӕ ӕхстон балхӕн, уӕззау нӕмгуытӕ дзы сывӕр, йӕ размӕ бабад, уый афтӕ. Хъӕды цӕрджытӕ бирӕгъӕй ӕмризӕджы ризынц, сырдтӕн се мбис бахордта. Чи ма дзы баззадис, уыдон та ӕддӕмӕ нал уӕндынц цӕуын. Кӕрӕдзийыл сӕ сардыдтон, цӕмӕй сӕ сӕры зонд бацӕуа. Сывӕллӕттӕ куыд ахъазыдысты, уымӕй къорды разамонӕг Хетӕгкаты Виктория разыйӕ нӕ баззадис, хи хуыздӕр равдисын кӕдфӕнды дӕр ис. Мӕн нӕ бауырныдта къӕппӕгдзый вӕрри. Цӕуылнӕ? Уымӕн мӕ раст нӕ хъазыдтӕн. Викториямӕ бирӕ фиппаинӕгтӕ ис. Иутыл дзы куы бакусынц, уӕд иннӕтӕ дӕр рабӕрӕг вӕййынц. Алы ныхас дӕр кӕронмӕ куы нӕ дзурат, уӕд нӕ зритель нӕ фехъусдзӕни. Бруты минӕвӕрттӕ алы аз дӕр архайынц проект Амыраны рухсы. Алы номинацимӕ дӕр бацӕттӕ кӕнынц цымыдисаг равдыстытӕ. Сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ фӕкӕсынц ӕмӕ сӕ бон куыд вӕййы, афтӕ иутӕ иннӕтӕн феххуыс кӕнынц. Хъуамӕ алчидӕр архайджытӕй бамбара йӕ образ ӕмӕ йӕ ӕмбара йӕ образ цӕй мидӕг и, куыд хъуамӕ архайа. Дӕхи хорз куы бацӕттӕ кӕнай, уӕд сценӕйыл дӕр нӕ фӕкъуылымпы уыдзынӕ ӕмӕ иттӕг хорз дӕхи бацӕттӕ кӕндзынӕ, нӕ ахуыргӕнӕг нын афтӕ дзырдта. Сурӕтыл бакусын ӕнцон нӕу. Сывӕллон хъуамӕ банкъара, цы фӕлгонц аразы, уый мидхъуыдытӕм. Иугӕр хъайтар хин у, уӕд артистӕн дӕр йӕ цӕстӕнгас ӕмӕ йӕ алы фезмӕлд дӕр хъуамӕ рувасау хинӕйдзаг уой. Фӕлӕ цымӕ сывӕллонӕн йӕ бон бауыдзӕн ӕппӕт уыцы арӕхстдзинад равдисын? Афтӕ ӕнцон нӕ уыдзӕн, фӕлӕ дзӕбӕх йӕхи куы бацӕттӕ кӕна, куы йӕ фӕнда, уӕд ын рауайдзӕн. Сценӕйы астӕу лӕууы Нарты кадджыты чиныг. Цымӕ цы бацӕттӕ кодтой Хуымӕллӕджы минӕвӕрттӕ та, уый ныртӕккӕ бамбардзыстӕм. Равдысты мидис тынг арф у. Сырдон ӕмӕ Сатана сфӕнд кодтой, сӕ фӕдонтӕ куыд цӕрынц, уый фенын. Сӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурынц ӕви нӕ, ирон хъазтмӕ сӕрӕн сты ӕви нӕ, уыдӕттӕ сбӕрӕг кӕнын. Ныв хорз кӕнынц сывӕллӕттӕ, фӕлӕ Сырдон, фӕлӕ куы загътай, уӕд дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ фӕцыд, уый нын цӕуылнӕ бамбарын кӕныс? Ныв зӕгъын хорз кӕны, фӕлӕ уӕдӕм нӕ ӕмбисонды аивадӕй цӕмӕ арӕхсы? Фӕсивӕд уазджыты бахъӕлдзӕг кодтой, ацагътой дала фӕндырӕй, стӕй сын хъазт сарӕзтой. Къорды сӕргълӕууӕг бирӕ фӕхъуыды кодта, цавӕр равдыст бацӕттӕ кӕной, ууыл. Хъӕуы бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ ис, ӕмӕ йӕ фӕндыдис, цӕмӕй дзы иууылдӕр бацархайой. Ныфсджын сты нӕ сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ уӕд, уӕд уыди аргъау, уӕд уыди стӕй загъта, Нарты кадджытӕй, дам, исты сывӕрӕм, зӕгъгӕ. Хабӕты Алинӕ кафджытӕм ӕхсӕз азы цӕуы. Равдысты кафдзӕн, уый куы базыдта, уӕд йӕ зӕрдӕ сӕныккау скафыди. Афтӕ телевизоры дӕр федтон, куыд кафыдысты, ӕмӕ базыдтон ӕй, ам дӕр ис кафджытӕ ӕмӕ мӕ мадӕн загътон, ӕмӕ загъта, ацу, дам. Фӕлӕ куыд дзуры, афтӕмӕй стыр хъазты кафын ӕнцон нӕу. Уыимӕ ма дӕ разы Сырдон ӕмӕ Сатана дӕр куы уой, уӕд. Ӕнцон нӕ уыдис Ирыстоны кӕстӕртӕн сӕ ныстуан бакӕсын дӕр. Фыдӕлты ныхасау ивгъуыд бонтӕ чи ферох кӕна, уый нын абоны царды дӕр фаг аргъ не скӕндзӕн. Нӕ фыдӕлтӕ, цалынмӕ хӕхты ирон адӕм цӕрой, уалынмӕ бирӕ уӕ цардӕй фӕцӕрдзӕн. Кокайты Елизаветӕйы бирӕ рӕстӕг бахъуыдис, цӕмӕй йӕ ныхӕсты мидис кӕронмӕ банкъара, уымӕн ӕмӕ йӕ зыдта, йӕхиуыл куы нӕ бакуса, уӕд йӕ ныхӕстӕ адӕмы зӕрдӕтыл дӕр нӕ сӕмбӕлдзысты. Зынтӕй, фӕлӕ сӕ уӕддӕр сахуыр кодтон. Фыццаг бонтӕ мын зын уыдысты уый тыххӕй ӕмӕ листтӕй кастӕн, мӕ бон нӕ уыди ну, афтӕ радзурын ӕнӕ листтӕй. Сугъаты Алан ахъазыд Сырдоны ролы. Уый фӕсивӕдӕй разыйӕ баззадис. Фӕсивӕд сӕ бахъӕлдзӕг кодта. Иу ныхасӕй хъӕлдзӕгӕй бадзысты фӕстӕмӕ чиныгмӕ. Лӕппуйы хъуыдымӕ гӕсгӕ, Нартӕ ӕцӕгдӕр сӕ фӕдонтӕм куы ракӕсиккой, уӕд сӕм аиппытӕ дзӕвгар ӕрхӕссиккой. Нӕ фӕсивӕд сӕ зонгӕ дӕр нӕ бакӕнид, чи сты ӕмӕ цы сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдаид, уый тыххӕй ма ныр адӕм, Нарты адӕмӕй ӕгӕр дард аздысты. Уӕдӕ Цӕлыччы аивадон къорд дӕр ӕрвылаз архайы фӕсивӕдон фестивалы. Азӕй-азмӕ сӕ равдыстытӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц. Къорды разамонӕг Боциты Альбинӕ ацы аз йӕ рагон фӕнд сӕххӕст кодта. Мӕ зӕрды уыди раджы ирон рагон хъӕзтытӕ бацамонын. Мӕ уӕд ӕрмӕг куы равзӕрстон, цы хъӕзтытӕ фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ, уыдон куы сбӕлвырд кодтон, уӕд дарддӕр ныхӕстӕ сарӕзтон, радтон рольтӕ, мӕ афтӕмӕй райдтам цӕттӕ кӕнын. Хъӕзтытӕ дих кодтой куыд чызджытӕн, афтӕ лӕппутӕн дӕр. Уыдис сын иумӕйаг хъӕзтытӕ дӕр: тыччытӕ, зиу-зиу, кӕй къух ис уӕле. Мӕстӕй кӕныс тыппыртӕ, кӕй къухи? Артуры. Базыдтай. Бирӕтӕ сӕ хъазыдысты фыццаг хатт, фӕлӕ сӕ ныр никуал ферох кӕндзысты. Ӕмӕ-иу репетициты сӕ ферох и, нӕхи кӕй цӕттӕ кӕнӕм фестивальмӕ ӕмӕ нӕ рольтӕ дзурын ныхӕстӕ хъӕуы, хъазын-иу ацайдагъ-иу сӕ хъазт. Мӕ-иу сӕм дзырдтон, кӕдӕм дарддӕр иннӕ ныхӕстӕ, дзургӕ кӕнут, уӕ ныхӕстӕ дарддӕр куыд сты. Уыдон-иу сбыцӕу сты, срамбылдтон, они забывались. Къорды разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыццаг рӕстӕг сывӕллӕттӕн сӕ бон иу хъазт сахуыр кӕнын дӕр нӕ уыдис, фӕлӕ куы фӕцахуыр сты, уӕд сӕ уромӕг нал урӕдта. Позитивный хъӕзтытӕ сты. О, нӕхимӕ дӕр фӕхъазын, уынджы дӕр фӕхъазын ме мбӕлттимӕ уыцы хъӕзтытӕй. Уыйадыл та нӕ фестивалы рухс ӕрмынӕг кӕндзыстӕм, ӕрмӕст рӕстӕгмӕ. Дарддӕр нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы кӕронбӕттӕны хай. Чи йӕм рацыди, уый уын раргом кӕндзыстӕм нӕ иннӕ рауагъды.